جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. طيب هذه القراءة برواية أبي الحارث الليث عن الكسائي رحمه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدني بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. طيب بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. إذا ممكن أن تقرأ واستعيد. لا استعيد. خلاص استمع. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. ربك ربنا ولك الحمد ولك الشكر وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت. itu kalimat apa itu ikhwan? وعلى رزقك أفطرت برحمتك يا رب العالمين. Pernah dengar enggak? Doa apa? Perasaan pada gede doa rezeki ka aftar tu bi rahmatika ya rabbal alamin. Nah, kalimat sih benar, cuman penetapannya itu yang perlu dikritisi. Taib. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Amma ba'd. Kita lanjut di kajian kitab Ad-Da'wa Ad-Dawa karya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah. Yang mana kita sekarang sampai kalimat wa fi sahih Al-Bukhari. Sebelumnya kita telah membahas hadis yang cukup membuat kita mengacak diri, terutama bagi orang yang rajin berzakat atau bersedekah, rajin memperjuangkan Islam, rajin membaca Al-Quran, rajin mengajarkan ilmu. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Kita lanjut di kalimat beliau. Qala rahimahullah wa fi sahih al-Bukhari min hadith Abi Hurairah 'an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam man kanat 'indahu li akhihi madhlamatun min malin wa 'ir aw 'irdin falyatih astaghfirullah alazim falyastahillaha minhu qabla an yu'khadha wa laysa 'indahu dinarun wa la dirham la hawla. فإن كانت له حسنات أخذ من حسناته فأعطيها هذا وإلا أخذ من سيئات هذا فطرحت عليه ثم طرح في النار. لا إله إلا الله. حديث أبو هريرة من كانت عنده لأخيه مظلمة
siapa yang memiliki tanggungan kezaliman terhadap saudaranya. Min malin aw irdin, dari harta atau harga diri. Astagfirullahaladzim. Mazlamah min malin aw irdin, kezaliman dari segi kepemilikan atau kezaliman dari segi harga diri. Kebanyakan dari orang hanya melihat kezaliman dari segi harta semata, tidak dari segi harga diri. Kayaknya kalau kita mengingat kezaliman yang telah kita lakukan, baik dari segi harta atau harga diri orang lain, itu wakufnya di sini khalas. Kita enggak bisa membaca berikutnya sakingnya. Ya, kita belum menunaikan hak Allah dengan sebaik-baiknya dan menunaikan hak manusia dari gangguan tangan dan lisan kita. Mazlamah min malin aw irdin. La hawla wala quwwata illa billah. Banyak sekali contohnya pastinya. Maka barang siapa yang masih memiliki tanggungan kezaliman belum tersembuhkan, falyastahillaha minhu, maka hendaklah dia mencari kehalalannya dari akhihi, minhu min akhihi, min dzalikal akh. Bagaimana kalau akh tersebut telah wafat sementara hartanya masih ada pada kita secara zalim? Bagaimana kalau akh tersebut sudah tidak ketemu lagi di mana orangnya, sementara kita pernah menghancurkan harga dirinya di depan orang-orang? Termasuk juga dalam bab tahzir, tapi serampangan. Maka wajib untuk meminta maaf pada pihak yang ditahzir secara serampangan. Termasuk pula tahzir terhadap seorang alim, tapi bukan di masalah keilmuan, keagamaan, melainkan di masalah aib pribadi. Ya, masalah aib pribadi yang sangat tidak layak untuk dituturkan atau disebarluaskan. Nah, di sini irt, bukan mal, tapi irt, harga dirinya. Kalau misalnya pihak tersebut tidak mengetahui kita telah menghancurkan irdnya, maka carilah penghalalannya dengan memutihkan kembali namanya. Tapi kalau misalnya pihak tersebut telah mengetahuinya, maka wajib kita minta maaf. Wajib minta maaf. Jadi mal dan ird, kezaliman dari sektor mal dan ird. Astagfirullahaladzim. فَلْيَسْتَحِلَّهَا مِنْهُ قَبْلَ أَنْ يُؤْخَذَ. Ini sebelum dia mati nih. وَلَيْسَ عِنْدَهُ دِنَارٌ وَلَا dirham. Nanti kalau sudah mati, tidak ada dinar, tidak ada dirham. Pembayaran itu dengan amalan. فَإِنْ كَانَتْ لَهُ حَسَنَاتٌ أُخِذَ مِنْ حَسَنَاتِهِ فَأُعْطِيَهَا هَذَا. Kalau dia memiliki kebaikan, maka akan diambil dari kebaikan-kebaikannya, kemudian diberikan kepada orang yang telah dizalimi selama di dunia itu. La hawla wala quwwata illa billah. Taib mazlamatun min mal aw ird. Mazlama min mal, termasuk di dalamnya tidak membayar zakat. Ini kezaliman dari segi harta terhadap saudara dari mustahiqin, terutama fuqara. Maka nanti hutang-hutang yang zalim tersebut akan dituntut di akhirat. Astagfirullah. Itu baru satu model. Masih ada kezaliman lainnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita untuk mencari kehalalan dari apa yang telah kita lakukan dari kezaliman terhadap saudara kita. Mazlamah min mal ini biasanya melalui tangan. Tangan. Mazlamah min ird biasanya melalui lisan. Ala kulli hal, kita ini udah
misalnya Allah kasih kita kemudahan beramal soleh, tapi di sisi lain tangan kita iseng, lidah kita panjang, maka gimana tuh? Khawatirnya nanti diambil kebaikan-kebaikan kita dan kemudian diberikan kepada orang kita zalimi. Astagfirullahaladzim. Wa illa ukhidha min sayyati hadha faturihat alih. Dan jika tidak, maka akan diambil dari keburukan atau dosa orang yang dizalimi, kemudian dilemparkan dosa tersebut kepada orang yang zalim itu. Thumma turiha finnar, kemudian akan dilemparkan dia ke neraka. Anda teringat dengan YouTube, ya. Beberapa ustaz kita, ustaz kibar kita, ya, dicela dan dibuat framing di video dengan judul-judul yang luar biasa jeleknya. Itu kalau nggak taubat mereka semua itu menang banyak itu, ustaz-ustaz kita. Karena harga dirinya dihancurkan. Dan ajaibnya, ikhwan, Allah menjaga mereka semua, alhamdulillah. Iya, Allah menjaga mereka semua meskipun dijelekan irtnya, dizalimi harga dirinya. Dan Rasulullah SAW dizalimi harga dirinya. Mungkin Rasulullah SAW tidak dirampas hartanya, tetapi dizalimi irtnya. Makanya di antaranya yang menzalimi harga diri Rasulullah SAW, Abu Lahab, dinobatkan ahlun nar. Ya, maka siapapun yang mencela Nabi SAW dan para wali Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak minta maaf sebelum wafatnya, maka itu susah nanti. Ya. Qala rahimahullah, wa min as-sahih, wa min as-sahih min hadithi Abi Hurairah radiyallahu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man akhadha shibran min al-ardi bighairi haqqihi khusifa bihi yawm al-qiyamati ila sab'i ardin. Barang siapa yang mengambil shibr, sejengkal tanah, jengkal belum sampai hasta, sejengkal tanah yang bukan haknya, maka dia akan dibenamkan di hari kiamat ke dalam bumi yang lapisannya 7. Sebagian riwayat menyebutkan akan dikalungkan padanya. Ya, wallahu alam bagaimana kaifiah persisnya. Tapi pastinya ini ya dibilang sakit ya bukan sakit lagi namanya, ya, udah mengerikan banget. Ini man akhadha shibran minal ardi bighairil haq. Shibr itu cuma sejengkal. Dan biasanya orang kalau mindahin pacok tanah itu bukan sejengkal doang, semeter. Minimal setengah meter. Dan setengah meter itu kira-kira mungkin 3 jengkal kali ya. Berapa? Ya, 3 jengkal. 3 jengkal. Hah? Nah, ini 1 jengkal tuh azabnya segini gitu loh. Dan ini azab yang apa? Yang sudah dipatenkan gitu loh, bukan tergantung pada sahib art ini gitu loh. Hatta sahibul art tidak tahu dan memaafkan misalnya, tapi dia belum taubat tetap dapat ini. Ya, gimana? Bisa dipahami enggak nih? Namanya sariqah, mencuri, merampas, intihab, merampok dan seterusnya. Hatta pemilik barang tersebut meridai, tetap dia ada hak Allah Ta'ala yang belum ditunaikan, yaitu taubat dari maksiat ini. Ya kalau Allah ampuni, alhamdulillah. Kalau Allah enggak ampuni, ya dapat ini lah. Na'udzubillah min dzalik. Kita ini kalau misalnya kita belum punya tanah, mungkin kita mikir, ngapain sih orang sampai pindah pacok? Kita nih yang belum punya tanah nih, mikir ngapain sih orang mindahin pacok, rakus banget dunia. Iya, kita yang belum punya tanah, kayak gitu.
Tapi orang yang sudah punya tanah, kadang setan membisikinya untuk dunia. Karena kita gitu, hal yang belum kita miliki, kemudian melihat orang curang dalam hal tersebut, kita mikir, orang ini ngapain sih curang, capek ya. Tapi kalau kita ada di posisi beliau misalnya, dengan kelebihan yang Allah berikan seperti beliau, bisa jadi kita melakukan hal yang serupa, bahkan lebih buruk. Karena kita belum dapat fitnahnya gitu loh. Kita hanya melihat fitnah tersebut dari luar ya. Tapi kalau kita udah ke area tersebut, wah susah, masya Allah. Sebagai misalnya kita melihat orang minum khamar, ngapain sih minum khamar, apa sih enaknya gitu loh, gitu kayak nggak ada minum lain ya. Tapi kalau misalnya antum misal na'udzubillah mizalik berada di lingkungan tersebut ya, dan pergaulannya dengan orang-orang seperti itu godaannya wah kencang untuk minum khamar. Kita yang sekarang lagi di luar melihat nggak bakal terkoda ya, kita kan nggak ada di area situ. Nah, orang yang punya tanah banyak itu pasti ada godaan dia. Syaitan akan menggodanya untuk melebihi dunianya itu. Ngapain sih korupsi? Apa nggak cukup duit yang udah diberikan oleh Allah Ta'ala melalui ya di kursi pemerintahan? Kemarin korupsi apa tuh namanya? Bantuan untuk COVID, ya kan? Itu apa orang itu belum kaya apa sampai harus korupsi? Kaya banget orang ini, gitu loh. Bahkan sampai ceramah berkali-kali anti korupsi. Tapi kok bisa korupsi? Pertama karena di kafir, kan? Bukan muslim kan? Kafir. Kedua ya apalagi orang kafir nggak ngerti, nggak mau mikirin hal haram. Maka terjadilah yang terjadi karena fitnah yang besar. Gitu. Na'udzubillah min dzalik. Makanya di antara doa Nabi SAW, kita berlindung dari pada Allah Ta'ala dari mudillat al-fitan. Mudillat al-fitan itu fitnah-fitnah yang bikin kita tuh sesat. Ya, fitnah yang bikin kita sesat gitu loh. Jadi kalau udah kena fitnah itu, banyak hal yang di luar nalar normal itu kok bisa terwujud gitu loh. Ketika udah kena fitnah. Ketika seseorang sudah terfitnah dengan perempuan, mabuk akan apa namanya? Bucin. Nah, bucin. Bucin. Bucin bahasa sekarang bucin, Pak. Bucin tuh yang iya emang generasi beda emang. Jadi emang Fir'aun itu di zaman Nabi Musa. Taib. Orang kalau udah bucin itu banyak hal yang di luar logika gitu loh. Tergila-gila gitu loh. Rela hujan-hujanan nungguin apa yang dibucinin gitu loh. Tapi kalau dia kondisi normal udah putus, dia mikir, ngapain gue sampai kayak gitunya, gitu kan? Kok bodoh banget gitu. Hah? Baru nyadar. Ngapain coba? Ujungnya juga putus dan seterusnya. Itu kalau udah kena fitnah itu. Makanya kita minta kepada Allah untuk dilindungi dari fitnah. Termasuk fitnah qabr, fitnatul mahya wal mamat, fitnatul masih dajjal, ya kan? Fitnah qabr, azab qabr, fitnah qabr. Sekarang antum apa arti fitnah qabr, ikhwan? Pertanyaan di kuburan. Selama kita bukan nabi, kita juga bukan syahid, orang syahid, dapat fitnah qabr. Rahi umat Nabi Muhammad SAW. Ketika antum membaca hadisnya, simple pertanyaannya, man rabbuk, man nabiyuk, ma dinuk, ya kan? Nah, itu karena kita belum ada di area tersebut. Ketika kita sudah lagi mengalami itu, ternyata tekanannya dahsyat, enggak semudah yang pernah kita bayangkan, kecuali kalau Allah mudahkan, dan semoga Allah mudahkan. Maka jangan meremehkan fitnah. Jangan meremehkan fitnah, baik fitnah syirik,
fitnah wanita, fitnah tahta, fitnah uang, fitnah popularitas, fitnah pertemanan, fitnah ujub dan seterusnya. Qala rahimahullah wa fi as-sahihayn anhu, yani an Abi Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, narukum hadhihi allati yuqidu banu adama juz'un wahidun min 70 juz'an min nar jahannam. Qalu wallahi in kanat lakafiyah. Qal فإنها قد فضلت عليها بتسعة وستين جزءا كلهن مثل حرها لا حول ولا قوة إلا بالله استغفر الله العظيم. Kata Nabi SAW, narukum hadhihi, api kalian sekarang yang di dunia yang kalian hidupkan itu api, allati yuqidu banu adam, yang dikobarkan oleh anak Adam sekarang ini di dunia, juz'un wahidun, seper 70 min sab'ina juz'an, satu serpihan dari 70 kali lipat, berarti 69 kali lipatnya di api neraka. Arti kelipatan satu lipat jadi dua itu berarti kan dua kali lipat sakitnya gitu loh. Dua kali lipat panasnya. Dan ini berarti 69 kali lipat lagi. Astagfirullah. Dan itu pun seseorang ketika neraka, ke neraka, auzubillahi minadz dzalik, ke neraka itu biasanya tercelupkan di dalam api gitu. Ya. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. قالوا والله إن كانت لكافية. استغفر الله. Demi Allah itu sudah cukup sebenarnya. Ya. Satu saja إن كانت di sini إن كانت نار yaitu narukum هذه التي يوقد بنو آدم. استغفر الله. Satu api dunia saja itu sudah cukup. Antum pernah lihat orang kepanggang? Ya mungkin di film, di YouTube atau semua. Ya udah cukup itu. Udah cukup. Aduh, masya Allah. Orang ada dibakar kemudian. Atau binatang deh, binatang kebakar misalnya. Atau rasain sendiri kompor gimana? Bukan apinya, rasain aja air mendidih, antum pegang aja udah seperti itu. Dan tangan tak minimal tangan melepuh misalnya, atau kena knalpot misalnya, itu aja deh perihnya gimana, itu belum apinya, itu baru efek dari besinya yang panas. Astagfirullahaladzim. Dan kemudian kata Nabi SAW, fa innaha qad fuddilat 'alaiha bi tis'atin wa sittina juz'an kulluhunna mithlu harriha. Tapi bisa juga qad fuddilat 'alaiha, dilebihkan lagi panasnya, bitis atin wa tisitin, 96 bagian. Setiap bagian seperti panas api kalian, berarti 95 kali lipat dari panas api dunia. Hah? Afwan, astagfirullah. 69 kebalik tadi, astagfirullah. 69. Iya, maksudnya 69 kali lipatnya panas api kalian. Dan antara 1 dengan 2 kali lipat itu berarti 2 kali lipat lagi, 3 kali lipat, 4 kali lipat, 6 kali lipat, dan seterusnya. Ya enggak bisa dilogikakan dengan api dunia sebenarnya karena terlalu jauh ya. Dan ini wajib kita imani, ikhwan. Mendengar hadis-hadis ini, di mana iman kita, dalam artian apakah kita merasa takut atau tidak? Kalau merasa takut, apakah kita akan berjanji kepada Allah untuk tidak maksiat? Mau janji pun kayaknya orang seperti kita gimana gitu. Ya.
Tapi wajib menghindari maksiat, wajib, wajib taubat. وفي المسند عن معاذ قال أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا تشرك بالله شيئا وإن قتلت أو خرجت لا حول ولا قوة إلا بالله ولا تعقن والديك وإن أمراك أن تخرج عن أهلك ومالك ولا تتركن صلاة مكتوبة متعمدا فإن من ترك صلاة مكتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله ولا تشربن خمرا فإنه رأس كل فاحشة وإياك والمعصية فإن المعصية تحل سخط الله. Pertama, larangan dari Nabi SAW wasiat kepada Mu'adz bin Jabal, dan hadis ini hadis dengan segala syahidnya ya. Taib. La tusyrik billahi syai'a, jangan kamu berbuat syirik sedikit pun pada Allah. Wa in qutilta aw hurriqta, walaupun kamu itu dalam posisi mau dibunuh atau dibakar, tetap jangan berbuat syirik pada Allah. Syirik ya, syirik besar. Ya, disuruh menyembah patung misalnya. Disuruh apa lagi kalau berbuat syirik? Disuruh mengucapkan kalimat-kalimat syirik. Tetapi kalau memang antum melihat maslahatnya, kalau antum dibunuh, habis usia antum dan amalan antum masih sedikit, maka diperbolehkan sini sebagaimana hadis ada sebagai cerita Ammar bin Yasir dipaksa untuk mengucapkan kalimat kufur. Tapi kalau dalam keadaan normal, bukan normal, kalau memang antum melihat yang lebih rajih adalah tetap jangan mengucapkan kalimat kufur atau syirik, walaupun mau dibunuh atau dibakar, maka faddal. Ada kemungkinannya kematian tersebut justru ada ganjaran yang berlipat darinya. Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar oleh kaumnya sendiri, dan Allah Ta'ala katakan kepada api apa? Kuni barda wa salama, jadilah dingin dan selamat dari, Nabi Ibrahim selamat dari panasmu. Jadi boleh jadi orang yang mempertahankan keimanannya itu Allah Subhanahu wa Ta'ala lindungi dan ringankan beban dia. Wala ta'uqanna walidaik, janganlah, jangan sampai sekalipun engkau mendurhakai kedua orang tuamu. Bahkan walaupun wa in amaraka an takhruja an ahlika wa malika, meskipun mereka menyuruhmu untuk meninggalkan keluarga dan hartamu. Ini berarti memerintahkan hal yang munkar. Tetap jangan durhaka sama orang tua. Artinya apa ya, Fon? Artinya apakah kemudian ketika orang tua kita memerintahkan kita untuk meninggalkan keluarga, istri, anak dan harta kita, dan ini bisa menjadi kemungkaran, kita patuhi? Tidak. Rasulullah SAW memerintahkan kita untuk mematuhi orang tua dalam hal yang ma'ruf. Patuhi, jangan dipatuhi untuk hal yang munkar, tetapi jangan didurhakai. Orang anak yang tidak mau mematuhi yang munkar dari orang tua itu bukan durhaka, anak itu bukan durhaka. Maka janganlah durhakai kedua orang tua. Wala tatrukanna salatan maktubatan muta'ammidan, janganlah kamu sekali-kali meninggalkan salat fardu sengaja. Berarti meninggalkan di sini menunda atau tidak salat pada waktunya sengaja. Sebagaimana dalam
القرآن فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Celaka untuk orang yang mau salat tapi an salatihim sahun, an dari luar dari waktu salatnya, melalaikan, sengaja lalai. Mungkin dia salat tapi salat di luar waktunya, masuk di sini, meninggalkan salat sengaja. Fa inna man taraka salatan maktubatan muta'ammidan faqad bari'at min dhimmatullah. Meninggalkan salat, siapa meninggalkan salat fardu sengaja, maka bari'at minhu zimmatullah, maka telah bebas dia dari jaminan Allah. Ya, jadi jaminan Allah terlepas darinya. Dan kita lihat tidak sedikit dari kaum muslimin meninggalkan salat dengan sengaja. Dan ajaibnya mereka itu merasa tenang aja gitu. Ajaibnya pula rezeki mereka itu masih bertambah. Ajaib juga kita itu gak ngajak mereka sholat, itu juga ajaib. Oke, kadang kita mikir nih, aduh kok orang-orang buruk seperti itu, kita bisa kena juga dampak buruknya di akhirat karena kita diemin, kita gak ajak. Tapi mudah-mudahan dengan antum berbusana muslim kelihatan mau ke masjid, semoga kalau antum niatkan itu untuk dakwah, untuk mengingatkan mereka akan sholat, semoga Allah anggap itu sudah cukup sebagai pengajakan untuk mereka. Faham gak maksudnya, ikhwan? Karena kita ini budayanya emang budaya Indonesia itu sungkanan, apalagi wong Jawa. Mau straight to the point di depannya, "Wes Mas, sholat Mas." Kalau bukan teman, itu susah. Dan orang yang diajak juga, apalagi dengan bahasa yang ya mungkin bagi orang tersebut itu kasar gitu loh. Ya. Enggak mau. Ya. Bahkan kita ngomong, "Ya akhi, sholat, soalim lu," kata orang. Bahkan sama teman sendiri gitu loh, kita ajak sholat, ada pernah kayak gitu, ayo ayo. Nah itu nitip, nitip sholat sampai kayak gitu. Gimana? Tapi rezeki yang Allah berikan kepada mereka nanti ada istidraj, nanti insya Allah ada sebutan istidraj dia, hadis-hadis berikutnya. Jadi tugas kita ini masih banyak ya. Wala tashrabanna khamra, jangan sekali-kali minum khamr. Fa innahu ra'su kulli fahishah, sesungguhnya khamr itu biang segala kekejian, kejahatan. Wa iyyaka wal ma'siyah, jauhilah maksiat. Fa innal ma'siyata tuhillu sakhatallah, sesungguhnya maksiat itu sama dengan mendatangkan murka Allah, menghalalkan murka Allah, mengizinkan murka Allah Ta'ala untuk menimpa kita. Qala rahimahullah, wal ahadithu fi hadzal babi adhafu adhafi ma dzakarna. Hadis-hadis di masalah ini, tema ini berlipat-lipat dari banyaknya apa yang kita sebut. Fala yanbaghi liman nasaha nafsahu an yata'ama 'anha. Tidak wajar bagi orang yang pengen menasihati dirinya ya untuk berpura-pura buta terhadap diri, terhadap hadis-hadis ini. Jangan ya ta'ama ta'ama, ya ta'ama itu artinya belagak pilon. Belagak pilon itu belagak enggak ngerti, belagak enggak pernah dengar gitu loh. Wa yursila nafsahu fil ma'asi, karena belagak pilon kemudian menjerumuskan dirinya sendiri ke dalam maksiat. Wa yata'allaqu bihablir raja'i wa husnil dhann. Ya, selagi belagak pilon sengaja maksiat tapi bergantung pada tali pengharapan dan husnul dhann kepada Allah. Ini mah belagak pilon sengaja maksiat, belagak enggak tahu itu kalau itu larang, tapi
mengharap pada Allah ampunan dan juga husnuzan pasti saya ampuni gitu. Enggak, orang kayak gini mah. Ibaratnya gini nih. Antum besok ujian. Ujian bukan kenaikan kelas bahkan. Besok ujian kelulusan. Ini malam antum enggak belajar, sengaja enggak belajar. Belaga enggak tahu kalau besok itu ujian. Teman-teman pada belajar ujian antum malah alah pada soalim lu gitu. Kayak pada lulus aja. Kemudian enggak belajar, sengaja terus tidur malamnya, besok ulangan kelulusan, ujian kelulusan. Pas ujian kelulusan bisa jawab enggak? Ya bisa, cuman ngasal. Ya, A B C D malah jawabnya E. Itu kan nantang, kurang ajar gitu kan. Pakai pensil 2B, ya. Dia malah pakai areng misalnya. Ini kan nantang itu loh. Tapi pas kelulusan, Allah ya Allah berharap apa? Lulus. Pas dilihat ternyata nggak lulus, langsung protes. Kok saya, kenapa saya nggak lulus? Ini nggak adil, ini nggak fair. Tuh lihat. Atau memang dia mengharap lulus pas lagi habis ujian udah jawabannya nggak ada yang benar. Dan husnuzon dia, saya husnuzon sama apa namanya pemeriksa, saya bakal diluluskan. Gimana itu? Ya nggak bakal kayak gitu. Jadi orang yang mereka belagak pilon, sengaja maksiat kemudian dan nggak taubat, sengaja meremehkan azab Allah, tapi mengharap pada Allah dengan baik. Sebab baik sangka, enggak ini bertentangan. Qala Abul Wafa Ibnu Aqil, ihdharhu wa la taghtar bih. Waspadilah itu dan janganlah kamu terperdaya dengannya. Fa innahu qata'al yada fi thalathati rahim. Sesungguhnya syarat ini apa? Menentukan tangan bisa terpotong disebabkan pencurian setakar atau senilai 3 dirham. Wa jalad al hadda fi mithli ra'sil ibriti ibrati min al khamr. Dan terjadi hukum dera, cambuk had untuk sebabkan sebesar kepala jarum dari khamar, sebesar kepala jarum dari khamar, maksudnya qalil min khamar. Ya karena setiap yang merupakan khamar banyak atau sedikitnya itu haram. Wa qad dakhalatil ra'atun nar fi hirratin. Ada perempuan yang masuk neraka gara-gara kucing. Apakah mungkin ada seseorang masuk neraka gara-gara binatang yang lebih kecil dari kucing? Ah, bisa. Bisa kalau dia menyiksanya tanpa hak. Iya. Yang lebih kecil dari kucing. Misal antum ketemu Yuyu aja deh, ketemu Yuyu. Yuyu. Ketam. Kepiting tawar. Kemudian antum potekin kaki satu-satu. Kepiting apa? Kepiting soka. Apa itu? Tapi masih hidup deh gitu. Masih hidup, dipotong tinggal satu doang yang paling belakang. Tersiksa nggak itu dia? Pastinya, kan katanya itu untuk mempercepat proses ganti cangkang. Itu nggak mikirin tersiksa binatang itu nggak? Astagfirullah. Dan itu masih hidup? Masih hidup. Dan dikasih makan. Cuma nanti dalam selama waktu berapa hari udah. Dikasih makan canggih mah ini ya capitnya. Nggak tahu itu. Cara makannya, dia kan biasanya makan capit gini.
satu-satu. Nanti dalam beberapa hari itu udah ganti tulang, nggak mau nih. Udah ganti tulang itu masih mau diambil ini. Maaf. Astagfirullah. Kalau memang dia tersiksa dengan itu, tersiksa pastinya lah orang. Pastinya. Gimana binatang? Maksa dia kan. Sebenarnya dia untuk ganti kulit, ganti tulang. Iya. Otomatis habis itunya dia kan berusaha untuk menumbuhkan. Iya. Astagfirullahaladzim. Dan Allah yang menumbuhkan, Allah Subhanahu wa taala. Ada kayak gitu ya. Dan dia mencari harta dari itu ya. Kemudian wasta'alati as-samlatu nawran 'ala man ghallaha wa qad qutila shahida. Dan ada sebuah pakaian berubah menjadi api bagi orang yang mengambilnya secara tidak sah. Wasta'alati as-samlatu nawra, samlah pakaian tiba-tiba berubah menjadi api untuk orang yang melakukan ghulul yaitu nilep harta rampasan perang tanpa pembagian yang sah. Jadi lagi harta apa menang nih, terus ambil nih baju ini nih, bajunya orang kafir yang udah mati diambil. Itu kan harta rampasan perang, harus ditumpuk, ditaruh dulu, di store dulu ke imamnya. Harusnya gitu, nanti baru dibagi-bagi secara sah dengan hukum Allah. Tapi ini enggak, ditilep terus habis itu dimasukin mana gitu, disimpan buat pribadinya. Kita sekarang memang enggak kebayang ngapain sih dia pakai nyimpen-nyimpen gitu. Ntar kalau misalnya kita dalam peperangan tergoda loh, karena kan ketika kita melihat banyaknya geletakan tubuh-tubuh orang kafir misalnya, itu kan banyak benda yang mereka bawa. Apalagi orang kafir itu mereka cinta dunia, takut mati. Artinya mereka tuh membawa harta tuh lebih banyak jauh daripada, dan pakaian mereka, dan orang kalau berperang itu biasanya mereka memakai pakaian yang terbaik. Makanya sampai diperbolehkan memakai pakaian sutra ketika lagi perang untuk menampakkan izzah gitu loh. Itu doang, itu pengecualian gitu loh untuk laki-laki. Iya. Dan boleh berjalan dengan jalan sombong gitu, boleh dalam peperangan. Dalam biasa gini malah terlaknat jadinya. Nah, begitu. Jadi mereka membawa apa-apa. Nanti kita pas lagi ngecek kan, kita lucuti ini itu baju besinya. Mungkin di antara mereka ada yang bawa jam tangan emas. Ngelihat, jam tangan emas nih. Hah? Enggak, misalnya sekarang. Misalnya. Ya, jam tangan emas. Mereknya Seikoji. Ya, misalnya. Jam tangan nih taruh kemudian. Enggak dipakai, kok pakai ketahuan, taruh di celana dalam. Enggak ada yang mau meriksa kan? Tapi kalau misalnya itu pakaian dari harta ghulul, walaupun kemudian nanti dia terbunuh syahid, pakaian ini menjadi apa? Api. Pakaian menjadi api. Karena kalau dia mati syahid kan dia dikubur dalam keadaan sebagaimana matinya dia, enggak dikafarin, enggak kayak normalnya orang dikubur. Gitu ya, ikhwan. Ini dalam konteks perang. Kalau dalam konteks biasa, ya seperti itu juga. Untuk pakaian yang diambil secara tidak sah, baik dengan cara ghasab, baik dengan cara sariqah mencuri, atau intihab merampas, merampok. Ya. Wa qala al-imamu Ahmad haddatsana Abu Muawiyah haddatsana al-A'mash an Salman bin Maisarah an Tariq bin Shihab bin yarfa'uh. Nah, ini sebenarnya hadis yang ini nih, kalau hadis marfu' dhaif, tapi kalau hadis mauquf sahih. Qal dakhala rajulun al-jannata fi dhubabin
Wadakhala rajulun an-nara fi dzubabin, ada seseorang masuk surga dengan perantara dzubab, lalat, dan sebaliknya ada orang masuk neraka dengan perantara lalat. Qalu wa kaifa dzalika ya Rasulullah, kok bisa kayak gitu Rasulullah? Maka kata beliau, marra rajulani ala qaumin lahum sunamun la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu syai'an. Ada dua pria melewati suatu kaum yang memiliki sonam, patung, dan tidak boleh ada orang melewati daerah tersebut sampai memberikan atau bertaqarrub atau memberikan apa namanya sumbangsi, memberikan apa namanya sesajian, kalau bahasa kita sajian kepada mereka. Sajian kan sajian, hal yang dipersembahkan untuk sesuatu, persembahan untuk dia. Faqalu li ahadihima qarrib, maka berkatalah seorang dari di antara mereka, berkorbanlah. Qal laisa indi syai'un, saya enggak punya apa-apa mas. Maka mereka berkata, qarrib walau dzubaban, berkorbanlah walau cuman seekor lalat. Faqarraba dzubaban, maka dia pun mengorbankan seekor lalat untuk patung itu. Fakhallu sabilah, maka mereka pun membiarkan dia berjalan. Maksudnya udah ya. Nah, kemudian membiarkan meneruskan perjalanan. Fadakhalan nar, maka dia akan masuk neraka di akhirat nanti karena syiriknya. Wa qalu lil akhar, terus ada pria lainnya, qarrib, berkorbanlah. Qal ma kuntu liuqarriba li ahadin syai'an min dunillah, saya enggak bakal berkorban dengan sesuatu apapun untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Fadarabu 'unuqahu fadakhala al-jannah, mereka pun kemudian menebas lehernya dan memasuk, dan Allah taala kemudian memasukkannya ke syurga. Wa hadhihi al-kalimatul wahidatu yatakallamu biha al-'abdu yahwi biha fin-nari ab'ada ma bainal masyriq wal maghrib. Ini kalimat satu saja yang seorang hamba berbicara dengannya itu bisa membuatnya terlempar dengan lemparan sejauh apa atau lebih jauh, abad, lebih jauh dari antara timur dan barat. Antara timur dan barat jauhnya seberapa? Udah ngukur belum? Dan ini lebih jauh dari itu gitu loh. Ini saking dalamnya neraka gitu loh, na'udzubillah min dzalik. Hanya karena kalimat kufur, kalimat syirik atau kalimat kufur, kalimat melecehkan agama Allah misalnya. Astagfirullahaladzim. Qala rahimahullah, wa rubbama attakala ba'du al-mughtarin 'ala ma yara min ni'amillahi 'alayhi fid dunya wa annahu la yughayyiru ma bih wa yadhunnu dhalika annahu min mahabbatillahi lahu wa annahu yu'tihi fil akhirati afdala min dhalik wa hadha min al-ghurur. Astaghfirullahaladzim. Boleh jadi ba'du al-mughtarin, sebagian orang yang terperdaya ini mulai kan. Boleh jadi sebagian orang berperbuatan ini ittakala. Ittakala itu bersandar penuh ala ma yara min ni'amillahi 'alaihi fid dunya. Bersandar penuh pada apa yang dia lihat dari nikmat-nikmat yang tercurah buat dia di dunia. Jadi dunia ini dia tetap dapat banyak nikmat dan dia terperdaya dengan terusnya nikmat tersebut. Wa annahu la yughayyiru ma bih, ya, dia merasa Allah taala tidak merubah kondisinya. Saya maksiat tapi kok saya tetap lancar rezeki. Nah, itu tuh. Itu banyak orang sekarang walaupun enggak ngomong gitu, tapi prinsipnya mereka tuh kayak gitu. Ah, ngapain sih capek-capek ikut manhaj salaf? Ya saya kayak gini-gini aja. Dagangan saya lancar, istri saya tetap cantik. Tetangga saya juga baik-baik, mobil punya, motor punya, anak banyak, makmur kok semuanya. Ya enggak? Ada enggak orang kayak gitu tuh? Pemikirannya gitu gitu loh. Ya, dan banyak yang seperti itu, walaupun mereka enggak ngomong gitu, tapi cara berpikirnya seperti itu gitu loh. Misalnya dia kerja di bank atau kerja yang haram jelas. Haram kerjanya. Ya. Buktinya saya tiap hari naik mobil, pulang pergi, enak hidup saya.
Enggak kayak Anda, Rofi'i. Udah ke kajian harus diantar sama babe. Bensin kadang-kadang juga kurang. Kadang nunggu babe juga lama. Susah kan hidup ente? Coba kayak aneh kerja di bank. Gaji misalnya minimal 10 juta per bulan. Masya Allah, Rofi. 10 juta per bulan, Rofi. 10 kali lipat. Iya. Enggak ada apa-apanya antum, Rofi. Gitu. Tapi kalau antum digituin gimana kira-kira, Rofi? Tambah iman antum atau tambah fulus antum? Harus tambah iman dong. Antum bilang, "Wa ma indallahi khairul lil abrar." Ya, buat apa yang ada di sisi Allah itu lebih baik buat orang-orang yang abror, yaitu yang berbuat baik di jalan Allah Ta'ala. Antum dagang dengan cara yang halal, hatta walaupun omset antum 2 juta per bulan misalnya, itu alhamdulillah. Ya, tapi ya kalau memang kebutuhan antum lebih dari itu, ya lebih giat lagi lah supaya tercukupi gitu loh. Karena ini kan amanah banyak, anak istri misalnya. Begitu. Dan Anda udah ke kantor-kantor, baik kantor yang merupakan bank atau yang menaungi bank-bank ya. Sejujurnya aduh, udah pernah ke kantor-kantor tersebut atau TV ya, kantor TV-TV. Anda akan melihat orang-orang yang miskin tapi sok kaya, belagak kaya. Miskin dari segi apa? Miskin ilmu, miskin hati juga, beneran. Iya, pakaian mereka masya Allah. Maksudnya pakaian orang kantor yang rapi gitu loh, nggak apa, dasi terus bawa ini kan? Iya, bawa koper, masya Allah. Sambil ini HP, ini HP. Gitu. Lagi hutan. Iya kan, kan biasa gitu kan? Oh, wajahnya tuh sok serius. Ya kalau orang Betawi bilang lagu lo. Belangsat. Nah, pakai ini. Enggak tahu isinya apa, isinya mainan anaknya kali ya. Tapi lah guys, seperti itu. Dan merasa tenang, aman gitu. Dan Anda enggak yakin orang seperti kalau misalnya dia kerja betul-betul murni di bank, kemudian mendapatkan harta riba yang banyak dari gaji seperti itu. Enggak tenang. Dan itu udah kelihatan enggak tenangnya. Buktinya lebih tenang Ana. Ana tenang jalan. Enggak sambil bawa ini, enggak sambil enggak ada tenang jalan ngeliatin dia. Lebih tenang siapa coba? Lebih tenang Ana kan? Iya. Oleh-oleh dari kantor itu enggak ada yang, bukan Ana enggak bawa. Kamera itu bukan Ana yang bawa, Hariri yang bawa. Coba nanti lebih tenang siapa? Lebih tenang Ana. Anu pakai sarung ke kantor-kantor, nggak mikir dah, lebih tenang kayak gitu kan, lebih enak. Yang risih kan hari ini. Iya, dengan cupang-cupangnya itu. Ya alhamdulillah, beneran deh. Nggak ngiri sama sekali dengan orang-orang seperti itu, sama sekali. Bahkan kesian, itu hidupnya itu dari pagi sampai besok pagi juga. Capek buat dunia. Antum lihat orang-orang yang naik komuter lain di pagi hari, subuh-subuh tuh Anak. Kalau misalnya di Kalibata, Anak jalan sholat subuh dari arah Bogor. Itu udah mulai banyak tuh orang tuh. Masih gelap. Iya. Kalau dari Bogor misalnya dia jalan subuh sampai dia sampai Jakarta Kota atau sampai daerah Gambir misalnya. Satu jaman mungkin. Gak sempat sholat subuh. Demi dunia dia rela untuk, dan itu mungkin dia daerah rumahnya daerah Bubulak. Jalan dulu ke stasiun apa naik motor dari sebelum subuh dan pulangnya maghrib, sampai rumah udah malam. Jadi di rumah tuh cuma tempat penginapan doang, malam doang.
Mana indahnya hidup kayak gitu ya. Dan itu cuma buat nyari dunia doang. Dan itu pun gak kaya-kaya karena karyawan dia. Pekerja gitu loh. Itu pun pas di PHK dia bingung kemudian. Ya Allah. Lalu kalau udah kayak gini merasa rezekinya banyak, rezeki yang dia anggap itu hanya digaji doang. Rezeki itu ada selain dari gaji yang lebih bernilai dari gaji. Ikhwan. Yaitu kesehatan, keimanan, ketenangan hidup, tentram dengan ilmu agama Allah Ta'ala. Dikira, wah saya ekonomi saya tetap melesat kok, enggak ada perubahan. Ya Allah, secetek itukah pikirannya? Wa yadhunnu dzalika annahu min mahabbatillah lah. Dia mengira bahwasannya dengan standar ekonomi dia yang bagus itu adalah cintanya Allah Ta'ala kepada dirinya. Wa annahu yu'tihi fil akhirati afdhala min dzalika. Dan dia mengira bahwasannya di akhirat itu akan diberikan yang lebih afdol daripada ini semua. Wa hadza minal ghurur, ini merupakan keterpedayaan. Qala al Imam Ahmad haddatsana Yahya bin Ghailan haddatsana Rashdain bin Rishdin la haddatsana Rishdin bin Sa'ad an Harmalah bin Imran at-Tujibi an Uqbah bin Muslim an Uqbah bin Amir an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala إذا رأيت الله عز وجل يعطي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب فإنما هو استدراج. إني دفنسي استدراج. إذا رأيت الله تعالى يعطي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب فإنما هو استدراج. Gitu. Yaitu apa kata Nabi, jika engkau melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada sebagian nikmat dunia kepada seorang hamba sesuai kesukaannya, mayuhib, sesuai yang dia inginkan, tapi di atas berbagai kemaksiatan hamba tersebut, maka itu hanyalah istidraj, kenikmatan yang menipu. Sekarang semua orang yang bekerja di perusahaan yang haram, mereka dapat keuntungan. Istidraj. Kita bilang ke mereka ini istidraj, mereka enggak tahu itu istidraj. Kita katakan. Para musisi, YouTuber-YouTuber influencer yang enggak benar itu. Mereka mendapatkan AdSense Masya Allah. Tapi yang mereka ajarkan kepada umat ini enggak benar. Menyimpang, istidraj. Orang yang punya jabatan di transportasi kereta misalnya. Ya, nyerang sebagian dari hukum Allah, menjelekkan sebagian dari hamba Allah dan membuat fitnah. Tapi baju batiknya bagus. Kayak anaknya. Tapi hartanya mengalir, jabatan punya. Tapi kemudian menuding bahwasanya salafiyah adalah pintu dari terorisme, walaupun bukan terorisme. Gak ngerti kalau misalnya sebelumnya itu S1, S2, S3 di negeri Wahabi. Maka yang ngomong itulah sebenarnya terorisnya. Karena kan tadinya S1, S2, S3 di pintu terorisme, sekarang jadi teroris. Mudah-mudahan gimana? Semoga Allah segerakan yang seperti itu pengakhirannya di dunia. Fainama huwa istidraj. Thumma tala qawlahu azza wa jalla falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli syai'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Adapun manusia apabila Rabb-nya menguji dari syirik, afwan, di sini, maka ketika mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami pun membukakan semua pintu kesenangan untuk mereka. Orang barat itu banyak yang seperti itu ya. Sampai-sampai mereka bergembira dengan apa yang diberikan kepada mereka, nanti akhadnahum baghtah, tiba-tiba kami cabut, tiba-tiba cabutnya.
Faizah mublisun, dan mereka langsung terdiam putus asa, enggak ada harapan lagi, enggak ada kesempatan lagi untuk mengubah. Qala ba'du salaf, sebagian salaf berkata, idza ra'aita Allah yutabi'u 'alaika ni'amahu wa anta muqimun 'ala ma'asihi fahdharhu fa innama huwa istidrajun yastadrijuka bih. Kalau misalnya kamu melihat Allah Subhanahu wa taala terus-menerus mencurahkan nikmat-nikmat-Nya kepadamu padahal kamu tetap muqimun 'ala ma'asi, tetap bermaksiat kepada Allah taala, maka hati-hati kamu nih. Fa innama huwa istidraj, itu adalah istidraj agar kamu terperdaya dengannya. Hati-hati. وقد رد سبحانه على من يظن هذا الظن. Allah Subhanahu wa ta'ala telah membantah terhadap pihak yang berprasangka seperti ini. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu fa qadara 'alaihi rizquhu fa yaqulu rabbi ahanan kalla. Adapun manusia di sini, jika diberikan ujian, mabtalahu rabbuhu fa akramahu, Allah berikan akramasinya arti memuliakan, tapi arti memberikan hal yang banyak, karam akramahu, dan memberikannya nikmat, kemudian dia bilang, oh Rabbku telah memuliakanku. Wa amma idza mabtalahu fa qadara 'alaihi rizquhu fa yaqulu rabbi ahanan, dan apabila Allah Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala mengujinya, faqadara 'alaihi rizqah, kemudian membatasi rizkinya, mungkin menyempitkannya, maka kemudian bilang, aduh Rabbku telah menghinakanku. Kala enggak begitu. Jadi metode apa-apa, cara berpikirnya enggak seperti itu harusnya. Bahwasanya kalau diluaskan rezekinya itu bukan, enggak mesti merupakan bukti cinta Allah Ta'ala, enggak mesti. Dan disempitkan rezekinya juga enggak mesti merupakan kemurkaan Allah, belum, enggak mesti. Dari mana terus kita tahu, dari mana kita tahu lapangnya rezeki itu adalah berkah dari Allah? Dari mana kita tahu sempitnya rezeki itu adalah murka Allah? Dari mana kita tahu? Dari sikap seseorang ketika menghadapi lapangnya rezeki atau sempitnya rezeki. Dari situ kita tahu ini murka Allah Ta'ala atau rahmat Allah. Dari situ, bukan dari zat keluasan hidup atau penyempitannya, enggak. Misalnya luas hidup kita, Allah berikan kepada kita rumah yang mewah misalnya, dan punya nikmat yang banyak. Kalau dengan kenikmatan tersebut kita menyikapinya dengan baik, dengan senantiasa bertauhid, beribadah kepada Allah, menuntut ilmu dengan baik, berusaha dengan halal, maka ini semua adalah rahmat Allah. Ya, ingat. Iya. Tapi kalau misalnya soal gini, rezeki kok sempit banget. Anak bandel misalnya. Ada anak yang kena santet qadarullah misalnya. Kemudian pasangan kayaknya enggak serap, kemudian ini, kemudian itu, kemudian ini, dan ada banyak banyak. Kemudian pekerjaan sempit dan enggak bisa menghasilkan lebih dari apa yang diinginkan. Nah, kemudian kalau udah kayak gini kan orang banyak mikir, oh, kayak ini murka Allah nih kayaknya. Itu salah, belum tentu. Melainkan harusnya apa? Dia berkata, bagaimana saya menyikapi kesempitan rezeki ini? Kalau rezeki yang sempit ini ternyata membuat saya semakin dekat pada Allah, ketahuilah justru ini Allah memuliakan dia. Justru Allah memuliakan dia. Walaupun rezekinya sempit, karena rezeki sempit itu enggak melazimkan murka Allah, dan rezeki luas tidak melazimkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, rezeki dari Allah, iya betul. Ai laisa kullu man na'amtuhu wa wassa'tu 'alaihi rizqahu akunu qad akramtuh. Yani tidak semua yang telah aku berikan nikmat padanya dan aku luaskan rezekinya berarti aku telah memuliakannya, enggak semuanya. Ya, ada yang Allah muliakan dengan ini semua, tetapi enggak semuanya. Wala kullu man ibtalaituhu wa dayyaqtu 'alaihi rizqahu akunu qad ahantuhu, dan tidak semua yang telah aku uji dia dan telah aku sempitkan rezekinya berarti telah aku hinakan dia. Bal abtali hadza bin ni'am wa ukrimu hadza bil ibtila, melainkan boleh jadi
aku uji dia dengan kenikmatan dan aku muliakan dia dengan ujian, dengan musibah. Wa fi jami' at-Tirmidzi anhu sallallahu sallam qal. Tapi di sini bukan, ya, yang sahih bukan di Jami' at-Tirmidzi. Ya. Inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib wa la yu'ti al-iman illa man yuhib. Sesungguhnya Allah Ta'ala memberikan dunia kepada orang yang Allah cintai ataupun orang yang tidak Allah cintai. Wa la yu'ti al-iman illa man yuhib. Dan Allah tidak memberikan iman kecuali pada orang yang Allah cintai saja. Qala ba'du salaf, sebagian salaf berkata, rubba mustadrajin bi ni'amillahi 'alaihi wa huwa la ya'lam. Boleh jadi ada orang yang kena istidraj dengan nikmat Allah dan dia enggak ngeh dengan itu. Wa rubba maghrurin bi sitrillahi 'alaihi wa huwa la ya'lam. Betapa adanya orang yang tertipu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala menutupi aib dan maksiat dirinya dan dia enggak tahu kalau itu semua membuat dia terperdaya. Anak, oh, saya maksiat terus enggak ada yang tahu nih. Selalu gitu. Allah tutup, benar Allah tutup. Tapi dia jadi terperdaya, jadi kurang ajar jadinya terus-terusan gitu. Wa rubba maftunin bi tana'in nasi 'alaihi wa huwa la ya'lam. Boleh jadi ada orang yang astagfirullah, ada orang yang terfitnah dengan pujian manusia dan dia enggak ngeh kalau dirinya itu terfitnah. Aduh, ini kena banget ini. Astagfirullahaladzim. Tapi mudah-mudahan apa yang kita kaji hari ini bermanfaat untuk diri Anda dan juga antum dan juga siapapun yang menyimak baik langsung maupun secara rekaman. Jazakumullah khairul jaza. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Afadhal. Dia lebih tahu dah tentang hukumnya deh. Ya, dia lebih tahu tentang hukumnya. Dia lebih tahu tentang. Nah, insya Allah nggak masalah, mudah-mudahan ya. Cuman ada beberapa konten yang memang bermasalah. Cuman mudah-mudahan konten tersebut bukan konten dominan, gitu loh. Jadi hukumnya kembali ke asal. Cuma kalau Anda pribadi, Anda nggak bakal kerja di bank syariah. Karena Anda enggak ngerti gimana cara kerjanya. Anda enggak pedagang soalnya, pedagang parfum. Kalau Anda sendiri, kalau antum misalnya antum minta saran Anda mau kerja di bank syariah. Anda enggak nyaranin, jangan deh. Antum udah cukup jual madu enggak apa-apa. Mendingan jadi pengusaha daripada kerja di sana. Iya. Orang main judi menang ucapkan alhamdulillah. Itu syukur apa-apa tuh namanya. Itu ngece namanya, Pak. Kalau dia spontan itu ya semoga Allah memaafkannya, tapi kalau dia sengaja bisa kufur, Pak. Iya, kalau dia spontan semoga Allah memaafkannya. Spontan maksudnya karena dia biasa kalau dapat nikmat alhamdulillah kita. Tapi kalau dia sengaja alhamdulillah, karena ini ngejek kan. Kufur dia. Kufur, keluar dari Islam, dari murtad dia. Ya harus taubat. Begitu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.